Batswana bangwe ba amogela ngwaga o mošwa ka go supa maikutlo a a farologaneng. Mme mosetsana wa dingwaga tse supa a fitlhelwa a tlhokafetse kwa New Kanagasi. Fa mo go tsa metshameko kgaisano ya khumbo le kaya e thusa go fokotsa botlhokatsebe kwa Jackalas No. 2. Dumelang, e le ka mowa o le mongwe wa go ipeela ngwaga o mošwa go tsweng dikgaolong tse di farologaneng tsa lefatshe leno, bontsi jwa bano ba kopane go itumelela ngwaga o mošwa ka tsholofelo ya tsotlhe tse dintle tse ngwaga o tlang ka tsone. Mo potsong le Botswana Television News Channel, Batswana bangwe ba monoga borone ba supile maikutlo le maitlamo a a farologaneng go tokafatsa matshelo mo ngwageng o mošwa. Re filwe Motube. Ka e le ngwaga go lemoga botlhokwa jwa tshimologo ya ngwaga, malapa ka go farologana bao ba kgobokane mmogo go ipelela letsatsi le tsholofelo e le katlego mo ngwageng o mošwa o. Selo se se ntumediseng thata ke gore gompieno ke na le bongwanake, ke na le bonnake, ke na le batlogolo, o itse go monate. Ga gona sepegela se se re tseneng ga gale re mo lapeng. Ba itse hela sentle gore ha ba lega ba tsile go go rrabo le go go mmago. Ke itumeletse letsatsi le ausi ke go nela le sepe se re hatlhileng. Jaanong ke ne ke re ke lebogele Modimo ka ha kana ke ena a dirileng gore go nne jaaka go ntse jang. Fa bangwe ba itlhophela go ipelela letsatsi le ka go dira meletlo le ditsala le masika, bangwe bone ba itlhophela go simolola ngwaga o mošwa ka go tsena ditirelo tsa kereke. Ra attendile service throughout the night. Go simologa ka 8 o'clock go tsena ka 5 o'clock in the morning. So re ne re na le bana jaaka le ba bona ba setse ba tshameka mo jumping castle. Re ne re iketlile thata go ne go sena sepe se se kgoreletsang. O itse gore batho ba boshibidu ba intumedisitse le selo ngwaga o mošwa go sana le rao-rao. Go se ke se itumeletsela ke gore gape se se nkhutlisa motho ke gore rona mo boshibidung batlo ga re bantsi re tlogotse ke batho ba nnang le bone mo tlokeng. Tota ne re le buitsana mme ne re jaaka buitsana ngwaga wa rona o mošwa a wa nna le a dikgotlha-kgotlha. Nebile re jele mmela dikgotlwa ra di bona ka bontsi ba tsone, mmela se re se batlang sa ngwaga go tang ke gore ditlhabololo tsa botshelo gore re ba re ta dira yang go empele. Bontsi jwa batho ba kgola tshimologo ya ngwaga e senang bothata bope jaaka go ne go solofetswe. Bangwe le bone ba itumelela dipalo tse di ileng tlase tsa borukutli ka nako ya malatsi a boitapoloso. Re filwe Motube, Botswana Television, Gaborone. Kwa Phikwe le Madinare go bolela fa ngwaga o mošwa wa amogetswe ka boitumelo ko ntle ga selabe sepe se se hatlhang. Banni ba ko go kaiwa ba ne ba rulagantse meletlo kwa dikerekeng le mafelo a mangwe a itloso bodutu. Babega Dikgang ba BTV News ba gatisitse ditiragalo tsa kwa Phikwe le Madinare. Le fa go ntse jalo ba sepodisi ba itumeletse seemo se ba reng se ne se iketlile go sena sepe se se supang boitshwaro jo bo sa kgatlhiseng. Re celebrate kana re itumelela ngwaga o mošwa mme re le kereke ya Seven White Angel Church in Zion re na le molaetsa o motona o ka one re sa eletse go bona ope motho a sokola mme re lemoga gore 2023 e ne le ngwaga mongwe o ne o na le ditiragalo tse dintsi tse di harologaneng tse dingwe tse di botlhoko tse le gore le mo nako ya gompieno ke dumela gore yaka ngwaga o simologa ne re di rapedisa mo bosigong. Re santse re go toropo ya Phikwe bagwebi ba ba botlana ba supile maitemogelo a a farologaneng ka fa dikgwebo tsa bone di rileng ka teng mo ngwageng wa 2023 le gore ba solofela eng mo ngwageng wa 2024. Ba ne ba buisana le mmega Dikgang wa rona Karabo Molose.
Toropo ya Selebephikwe ke nngwe ya tse di itemogetseng kgolo ya dikgwebo tse di potlana fa e sale ka ngwaga wa 2017. Khansele e supa gore e ntshitse diteseletso tsa dikgwebo tsa mofuta o di feta 2,500 se se ka yang fa mogama o na le seabe mo itsholelong ya toropo. Dikgwebo tse di akaretsa thekiso ya merogo, maungo, diaparo, airtime, dinekere le ditirelo tse di farologaneng. Bangwe ba bagwebi ba re ba akotse maduo a tshwetso e puso e neng ya e tsaya ya go emisa theko ya merogo, maungo le paka ya sekolo kwa ntle ga lefatshe leno. Business ne le go godimo tota. Uniform go lebega ene e batiwa bogolo jang mo baneng ba ba simololang sekolo. Standard 1 le form 1 ba ne ba e bata tota ka 2023. Mo 2024 ntse ke solohetse gore go tla le business ka gore gona ana ba setse ba simolotse. Biki o ne sa le ka irilela ka re tswa mo Christmas tota ba sela ka bona dishete tsa bananyana le marokgwa a bananyana ba bannyane a tsamaile. Go no go se maswe ka gore ne re kgona go rekisa, re kgona gore re rekele bana ba rona dijo le di-uniform. Ne re sa nna hela le tseno ne le botoka thata le ka di-holiday yana tota le tseno ne le siame ka gore re batho ba re tshelang ka phane yaanong phane ne isiyo. Nna be ke bona gore go botoka ke dire letseno ka lebaka la gore a gona phane ke nne ga batse ke rekise digoronto tsaka. Sologelo ya me ka 24 ke eletsa gore kgwebo ya me go le go hetaga. Le fa bagwebi bangwe ba dudueletsa dipoelo tse ba di boneng mo ngwageng wa 2023, bangwe ba re ga ba dira mo go lekaneng ka mabaka a dikgwetlho tse di farologaneng mme ba solofela gore go tla tokafala mo ngwageng o mošwa wa 2024. Ke simolotse go irela kono ka 2019 a simolola. Kgwebo ngwaga gompieno go no le go tase tota. No go le go tase. Go ga iso ya le ke 2020 tota. Le 2021. 2024 wa itse gore ke sologetse gore ke bone lehelo wa itse ke batla lehelo ke batla office tota because ke dira dilo tse dintsi ke mologe ke tsenya dinala ke tsenya dintsi ke dira dilo tse di harlaga le rata tota ke le ga batho. Ba ke bomme le borre ba ba ikiteileng sehuba go emelana le dikgwetlho tsa kgwebo mo ngwageng wa 2023. Ba tshegeditse itsholelo mo toropong eno ya Selebephikwe. Karabo Molusi, BTV News, Selebephikwe. Bemo marekisetso a dijo le barulaganyi ba maitiso ka motseng wa Kumakwane ba itumeletse tshologelo e ba e boneng ya batho ba tswang mo mafelong a farologaneng go akarediwa ga borone go tla go kgaoganya dingwaga. Keletso ya bone ke go bona motse wa bone o nna boremelelo jwa itloso bodutu. Tsholofelo Thombale. Ngwaga le ngwaga motse wa Kumakwane o itemogela tshologelo e ntsi ya batho ba tswa ga borone go tla go kgaoganya ngwaga le go itumela le itsala le masika. Go ya ka barulaganyi ba meletlo bontsi jwa bajibareki ba tswa kwa Gaborone mme ba gatelela gore ba tlhomile dikgwebo tsa bone mo lefelong le go baya motse wa Kumakwane mo mmepeng. Go nna lehelo la maemo la itloso bodutu le go ngoka batho go tswa mo mahelong a farologaneng. Madirelo a ra butse ka 2020 go santse go na le tsone dikgobelo tsa bo COVID tseo mme re bona gore go maleba go rekise ditlhabololo tse e leng gore mo kgaolong e ya rona Kumakwane batho ba ka ja dijuala tse e leng gore ke sa seemo se se rileng looking at the fact that re ka re gongwe ga borone o crowded and o itlhala gongwe go ikgatholosiwa di-outskirts so we believe gore Kumakwane mo bogompieko mo seemong se e leng gore sa attracta nkare di-tourist tota go tswa ga borone go tswa mahelo ka go harologana. Mongwe wa barulaganyi o ne a balana ka kgolo ya mokete wa gagwe. Ga re simolola ntla ke sa ke ra attendance gongwe batho ba tenne ba tshwara bo 250 ga go ntse go tsamaya ba oketsa ga ba go bo ma 500 kgantela ra ipitlela re tlile 1000 yaanong yana hanga ka go fa dipalo ka gore ka re tse di kana mme fela gone nya 2000 nya ke tlebe ke go bolela mo se mo maru hanga gore ka re ke taboile ka tlase ga gagwe nya nka re ra go tswella le mo ngwaga wa 2024 a go re boela gape kwano mo Kumakwane mo Furafa mo re ta go itisa kwano re isa monate.
ja go itsuru ga mona kwa gompe a ngwa go hela yalo go mo toropo go ya ka rena go Gaborone yalo maitiso ga bona go Gaborone so go ithele go le monate go tswela go ntle ga toropo yalo just for fresh air. I can say that. Beng ba marekisetso a go jalwang go gone le barulaganyi ba mekete bana ba gatelela botlhokwa jwa tshireletsego. Ba thapile di-company tsa itshireletso tse di kemetseng ka nosi go netefatsa gore ga gona bogodu kana dintwa dipe. Ba tlhomamisa go tswalela ba neela baji bareki monato wa maemo a ntlha go sena makgwere ape fa ba kgaoganya ngwaga. Tsholofelo Tombale, Botswana Television, Gaborone. Le fa go ne go na pula sefako kwa Serowe badumedi bangwe ba ne ba se ka ipona tsapa ba ikanya go ya go kgaogantsa dingwaga go kerekeng go ya go ikopela masego le matlhogonono wa ngwaga o mošwa mo go morena Modimo. Monica Setswaela. Batho ka bontsi ba ntse ba letetse go tsenela ditirelo tsa dithapelo tse di tshwayang bokhutho jwa ngwaga le go amogela o mošwa. Mo motseng wa Serowe bo e le letsatsi le letona ka jana go ne go na le mokgosi wa tirelo ya mofuta o kwa lefelong la metshameko ke bakereke ya The Gospel of God's Grace Ministries. Bontsi bo ne bo tshologetse kwa tirelong e go boletsweng ha ya tegile le ntswa go ne ga nna le pula e masheta. The sports complex was packed. We had to put chairs on the track and we had to squeeze people, literally. And the candlelight was amazing. Even though in the middle there was a flood that came from Norway, we were surprised and stunned by the heart of believers. Nobody moved. They stayed under the rain until it went, and at that moment we had our candlelight. One of the great highlights that I can say about the first day was the prayer line. During the time of the prayer line, we saw many people with different kinds of ailments and conditions. Go le gale kereke e tshwarela moleto o kwa lebaleng la metshameko la Gaborone mme mo nakong e ba tsaya tshwetso ya go anamisa mafoko a tumelo mo kgaolong ya legare. When the gospel came to Botswana, the missionaries arrived here. This is where they arrived. They set up everything here. The church began here at the UCCSA. So before coming for the event, he actually went to the sort of like a monument where the church started. So we went there just to appreciate. We met with the pastors, and it was basically because man of God received a revelation from the Holy Spirit that the central region has to be revived. Maloko a kereke ya St. Gabriel Catholic le one a bo a simolodisa ngwaga ka thapelo. Kana le pina ga te bala masego a gago and ke gona ka mo re kgobokaneng hana go tla go bala masego a rona di tshegofatso tsa modimo tse a re thusitseng ka tsone go tla go so go tla go amogela diphoso tsa rona gore he ke dirile phoso hana ke tlhoka gore ke baakanya hana mo ngwageng o tla gore se ka rana re ntse re boelela diphoso tse leng gore re di dirile mo ngwageng o hitileng. Bakresete ba dumela ha tirelo tsa dithapelo tse di tshwayang bokhutho jwa ngwaga e le moleto o tsweledisang tebelopele ya mmoloki wa bone Jesu Keresete ya go boloka mewa ya batho. Monica Setswaela, Botswana Television, Serowe. Kwa gantsi gone mo kamelang podisi ya ko Superintendent Tshoganyetso le Koni a re o lebogela maitshwarelo a batho ba toropo eo ka jaaka ba ne ba amogela ngwaga o mošwa a re maitsholo a mantle a ke sekao sa gore maiteko a bone a go lwantsha le go lela borukutli a tswa tema le fa go ntse jalo mapodisi ba santse ba sa jesiwe diwelang ke dipolano tse di diragalang mo toropong eo. Angela Enosa. Setlhopha sa mapodisi jaaka se ne se bolola go tsena mo mekgwatlheng ya toropo a gantsi go netatsa gore maitsholo ke a lolameng jaaka go amogela ngwaga o mošwa. Go tlhalosiwa ga go ne ga rena kagiso ngwaga o amogetswe ka tshisibalo. Go tsamaile sentle ga gona batho go le ba ile ko magaeng gompieno re ha go na le madiro a e leng gore a tswela ka phakela ka 6 mme ya go bona batho go ne ba goroga gore ba tswa go di barene di tswalwa teng re tebe re ha go tlhela ka 6 phakela mo ha ba tswana ba itshwereng ka teng ngwaga o re le bogela thata re le mapodisi ga gona batho mme ba ba teng ba itshwerela sentle re tsere di bara di ka nna tharo mme a re tsena batho ke ba phatlalla nako e ne e se tšhae mme gore a re malaetso ntse a tsena mo batswaneng gore ba tshwanetse gore ba itshwara ya dingwaga di kgaogana mme re ba lebogela thata mma gore a molaetso le ngwaga o tlela ntse ba tswelele ba dira yang kgoloso ke ene ya malatsi yotlhe ba getso ga go na le mathata ke kopa gore go na le baruti go na le bagolo mo motseng bonang batho ba le thusa mapodisi le one a teng ikueleng ba getso ba
ba na le mathata se itseele diatla mo matsogong. Le ga go ne go sena dikgang dipe tse di hatlha mo bosigong jwa maabane go na le dingwe tse di santseng di tshwenya mapodisi mo kgaolong eno. Molato a rona wa polao o tsholetsegile o ile ko bobedi go ne ga nna le gore re go nne le dintwa tse neng di a simologa mo gantsi. Dintwa tse re di tlhotlhomisang tse phengwa e go kiela gone ko dikgang tsone tsa metokwane gore ga go a dirisanwa sentle ke makgamu a mabedia le ntswa ditlhotlhomiso sentse di tsweletse mme hela gone tshupo ke tshupelo e leng setse re e bone ke yana gore ga go a dirisanwa sentle mabapi le dikamogetso kana nnele madi a me a se o se rekisitseng ditagi di dintsi mo gantsi ke sone se o bonang go setse go loa. Dintwa ga gare ga digongwana tse di rekisang ditagi le diritibatsi go tlhalosiwa di tsentse tsebe. Mara ba tshwara batho re ba isa go makgotleng ra ba tshwara ke batho ba e leng gore mo kgweding ra ba etela kgapetsa ke sone se o bonang utlwa ke bua ke re tsere mekwa mo bathong ntse ba le mo dibeiling kana kgang ga e tsena motho o tsena mo beili di a be di sentse di emetse ditsheko mme re itemogetse gore ga ba emetse ditsheko ba ntse ba tswelela the same group yone e leng gore re tla be re sentse re lela ka yone ke bone gape ba re boang gape re ba tshwara gape re ba ikgela ka tsone metokwane yone tota hela di tla ka dikoloi tse di harologaneng ka re se re itemogetse ka teng ka gore tse dingwe di itlhetswe mo diterakeng tsa megobagoba tse dingwe re di tshwara mo dikoloing tse dinyenyane tse dingwe re di itlhela mo dibaseng tsone tsa rona tsa setšhaba. Setšhaba se go itlhoya go ipabalela mo malatsing a boitapoloso. Angela Enosa, Botswana Television, gantsi. Fa re ya kwa New Kanagas mo polisi ya district number 6 senior superintendent Thari Senwelo o tlhomamisa fa ba bone mosetsana wa dingwaga tse di supang wa ko motseng wa New Kanagas o neng a nyelela beke e fetileng go ya ka ba sepodisi mosetsana yo o fetitswe a tlhokafetse mo sekgweng sekgala sa 28 kilometers go tsweng kwa motseng. Mosetsana yo o ne a nyelela le tsala ya gagwe wa dingwaga tse di ferang bobedi yo ena a fitlhetsweng a tshela ka letsatsi la keresemose. Angela Enosa. Kgwedi eno le malatsi a le 23 basetsanyana ba babedi ba ne ba tsena mo sekgweng go bapala boroko ka go tlhoka lesego ba timela mo sekgweng seo sengwe se se neng sa kgobera tšhaba ya motse wa New Kanagas maikutlo. Basetsana ba bonwe le ga o monnye a itlhetse a tlhokagetse. Bana ba ba sa sala ba emelela mo mesong ba tsole mo ga gore ga ba mo maitseboeng mme report ya ska ya nna teng ya re ka tsatsi la di 24 batsadi ba tswa letsholo ba go batla bana ba ise ba report mme ya re ba itlhoboga mo motshegareng ya nna ga nna le gore yana go report ko mapodisi letsholo la mapodisi la simolla ka di 25 mme mo di 25 yo ra kgona go bona ngwana wa ntlha le ka thuso ya sefofane tota mma re ne ra leka jaanong ka go le sekgwa se e leng gore se kitlane le sone sefofane sa palelwa ke gore re ka bona ngwana yo mme mo bosigong ba maabane ngwana a bona ba di 30 ngwana a bonwa mme ga a bonwa go itlhetse e le gore ke ngwana o sa tlhale botshelong o ne a setse a le mo seemong se e leng gore diphologolo tsa naga di ne se di mo sentse le tsone. Batsadi ba gakolola go nna ba itsemetsa moya ya bana ba bone ka dinako tsotlhe. Bana kana ke batho ba e leng gore ga ba itse gore bosula le tse dintle ke eng. A na ka nako tsotlhe re itse ha bana ba rona ba leng teng, a ka nako tsotlhe re itse ha bana ba rona ba tshamekang teng, a ka nako tsotlhe re boneng gore bana ba mo lapeng ka gore ngwana hela ga a ka tswa mo lapeng o nna le go tshabelelwa ke dionyana tse a tsang gore ke tsa motshameko kana di siame mme ngwana go le mogolo o kgona go bona gore so se ngwana a tshamekang ka sone kana sa se dirang ga sa siamela botshelo ba gagwe. Setšhaba le sone se kopiwa go nna se tsibogela mokgosi wa mapodisi ha ba kopa thuso mabapi le go batla batho ba ba nyeletseng.
tota setšhaba se na le go tsaya gore kgang ya missing person kana ya go timela ga batho ke a mapodisi ba le nosi ka gore batho ka gale ga re ba kopa gore ba re thuse gantsi ka re ba nna maoto a tshupa e be nna tiro e leng gore le itse hela gore mapodisi kana re bannye mo lehatsheng la rona la Botswana re be re sa kgone mme tota ke rata go ikuela mo setšhabeng gore ha setšhaba ha se kopiwang ke ba sepodisi teng gore ka le re thuseng go batla le nao ke batla go ikuela mo setšhabeng gore a batho ba emelele mo malapeng ka bokete ba tle gore ema nokeng e re ka go nyelela ga batho go ya magoletsa palamente bošeng jaana e itisitse mogopolo o o ntshitsweng wa go nyelela ga batho go hegosa go tlhamiwa ga melao e tla emisang kgwetlho e gotlhelele Angela sa Botswana Television gantsi mogolwane wa sepodisi sa district number 9 kwa Tsabong Superintendent Alpha Sibanda a re sepodisi sa Tsabong se tlhomisa kgang tsa go thujwa ga matlo di le mmalwa tse a dumelang ka dikabodi sa diragala fa be matlo wa bane ba tsere dikgato tse di maleba go sireletsa dithoto tsa bone Senior Superintendent Sibanda o ne a bua se jaaka na tlhalosetsa BTV News Channel ka mosola wa go bopa dikomiti tsa ntebele ke go lebele ke o lebogile Radipotsane ba sepodisi sa Tsabong ba ne ba beile leitho seemo ka malatsi a boikhutso go lwantsha borukutlhi le go ba nne itsholegelo ya tshireletso mo kemela mapodisi a district number 9 Senior Superintendent Sibanda a re banni ba ka tshwaraganela twantsho borukutlhi le sepodisi ka go bopa dikomiti tsa ntebele ke go lebele go sireletsa dithoto tsa bone kgathanong le dilalome re itemogetse ke melato yone ne go thubiwa mme sekalo e le hela yone ya gore batho nna ba tlogetse go ntse hela yalo go sa babalesega jaaka gale le gale ra ne re gakolle batho gore e re ha le tsama itsise baagisanye gore ga ke yo go sale le mongwe a tswa sethabelo a saletse gore a bone gore pabalesego ya sengwe le sengwe e dithuso di teng ba direla bojalwa ba kopile go obamela dinako tsa thekiso Batswana ba rata go etisa mme ebile ha ba le ko maitisong ga ba batle gore gote maitiso a hela ke sengwe se re se lemogileng gore ba rata go etisa phetelela mme seemo seo re tla re se beile leitho re laola go tswala jaaka go rulagantswe ke ba maleba gore go tswalwe leng madirelo otlhe a leng teng dibara di hile gore di bule motshegare wa sethoboloko 12 o'clock e be di tswala di a harologana ka madirelo a teng Senior Superintendent Sibanda a re sepodisi sa Tsabong ga sa kwadisa dikgang tsa thoka kutlwisisano mo malatsing a boitapoloso ke o lebogela Radipotsane Botswana Television Tsabong re sa le ho mokamana polisi a Joaneng Superintendent Thuso Basutli a re ba okeditse dipalo tsa mapodisi a tsamaya mo kgwatlheng ka maikaelelo a go lwantsha borukutlhi mo kgaolong Superintendent Basutli a re mokgato e ke nngwe ya metlhale e ba e dirisang go rurifatsa gore Batswana ba sireletsege dithoto tsa bone mo malatsing a boitapoloso Thatoranna Maitlamo a sepodisi sa Botswana ke go rurifatsa gore Batswana le dithoto tsa bone ba sireletsegile ka dinako tsotlhe. Ka jalo, mapodisa a Joaneng a bone go le maleba go tla ka metlhale e ka thusang go lwantsha borukutlhi mo kgaolong e akaretsa go oketsa mapodisi mo mekgwatlheng. Go bona mapodisi mo mekgwatlheng go ka dira gore batho ba tshepe mapodisi ebile ba tshele ka tshosologo ba itse gore ba sireletsegile. Re sa tswa mo dipatrolong jaaka no bona re salane morago ka dikoloi jana tota maikelo magolo a rona re le ka go supentsha Batswana gore nya mme re teng jaaka o itse gore kgante dingwe ga tabo di kgaogana jana so re le ka wa supentsha gore nya re teng le tabo le safe you are well protected jaaka no bona re tsamaya re supela gore nya re tsana mo mekgwatheng mo mapodisi ba no ba bona ba tsamaya ka dinao tota ne le gone go supa le mo mekgwatheng mo re teng tota le mo ditseleng le gone re teng Mo kamela mapodisa a Joaneng a re o itumeletse maitshwaro a morafe fa e sa le malatsi a boitapoloso a simolola. O itumela re maitsholo a Batswana mo ngwageng mo ha ke lebile ka le ngwaga o hitileng ke ntse ke le mono ke bona le gore nya gompieno go Batswana ba itshwere sente jaaka le nno ntse re tsamaya re mo dipatrolong e ba teng mo Joaneng mme ga ba kalokalo ke itemogela hela gore Batswana bontsi ya bone ba konte le bo maabane ha ke patrola re le ko Maokane re le ko Botsonyane
le ka bo naledi ke gone ko ile go na le choir teng yaanong ke dumela sentle Batswana ka bontsi ba tswetse teng ko a re dipalo tsa borukhutlhi ke tse di kwa tlase borukhutlhi jone kana ha motho a leng teng bo ntse bo teng mme hela ga re ise re bone sepe se kalokalo kontela gore ke hale le hale le gone mo ditseleng mo tsa di-accident gompieko ga re ise go di itemogele sepe se le gore gongwe o be o ka tswa a latlhegetswe ke botshelo. Superintendent Basotho o kgothaditse Batswana go kgweetsa ka kelotlhoko jaaka ba tle ba boa ko malatsing a boitapoloso. Thatorana BTV News, Jwaneng. Moanetse mafoko wa maitiso a Bakwena Music Festival a neng a tshwaretswe kwa Molepole Sports Complex re tlamelo letlole a re a tsamaile sentle a re badiragatsi ba mmino botlhe ba ba neng ba leditswe ba kgonne go nna teng. Bodulo Morosi. Maitiso a Bakwena Music Festival a ne a tshwerwe e le la ntlha kwa Molepole go kgaoganya dingwaga. Moanamisa mafoko a maitiso a re tlamelo letlole a re maikaelelo ke go godisa maitiso a mo dingwageng tse di tlang. A re batla dira jalo ka go laletsa badiragatsi ba mmino ba le bantsi a tlhalosa ga seo se tla ngwa ka batho ba le bantsi go tla maitisong a tlatsa ka gore maitiso a motlhale o a na le kgonagalo ya go kopanya morafe ba ba neng ba tshwanetse ba tsile yaanong ke dumela gore go ne gore ha tsela gore mme re ka kgonang re ka se ke re kgoneng go yeng pele maikelo a rona ke go godisa moletlo gore o ye ko pele o gola o rotloetse merahe yotlhe o rotloetse Batswana botlhe gore di-31 go tsiwe Bakwena Music Festival. Nna re leboga Bakwena re leboga Batswana hela go tla ka dipalo tsa ka re di bona gampieno mme ebile re dumela gore nkana ngwana ha tshola ga ka tshola sa tsamaya jalo re lemogile ha re tlhaelang teng re lemogile ha re kgonneng teng mme hela kgona go ya ntlhaela ke gore re kgonna go laletsa mongwe le mongwe jaaka wa bona ba tshile pitsong. This festival is against gender-based violence. It's against the killings of people. Ha re bate motho a ka bola motho ke ele gore rona re batla gore Molepole e nne motse wa go celebrate wa go dira dilo tse di siame e seng go bola batho yeo re kgathanong le yone ba gae go kagiso re kgaogantse dingwaga mo maitisong a bidiwang gote Bakwena Music Festival ke la ntlha re nna la maitiso a mohutao mo Molepolole mme thulaganyo ne re itumeletse batho ba ya amogetse ka kagiso go kagiso mono re itumetse thata re kgaogantse dingwaga ka kagiso re eleletsa mongwe le mongwe masego le katlego mo ngwageng o re mo gone wa 2024. Badiragatsi ka go farologana go tswa mo lefatsheng leno le la Aforika Borwa ba supile fa ba itumeletse ka fa maitiso a tsamaileng ka teng. O tsebe hore mathata a lefatshe gape le ngwanaka. Bakwena Music Festival was wow. I didn't expect this. Thank you Bakwena for the love ra le rata bana ba denchanda ba le rata and re tlo collaborate le mo Batswana. Ba ba neng ba tshologetse maitiso ao ba supile boitumelo ka maitiso a. ke jile monate no go sna bothata wa itse nako e ke jileng gone fa e ke tleng gone fa no go le monate wa itse ga gona mo go tswana o bogodu o eng security sa lona next time make sure gore lwa so ke tsholofelo ke gore maitiso a tshware ngwaga le ngwaga. Bodulo Mogorosi, BTV News, Molepolole. O lebeletse dikgang tsa tsona television mme re leboga thata go botsweletse o ntse o ikantse rona tona le phatela madi mme Peggy Serame o rotloeditse badumedi go ikwedisa ditlhopho ka dipalo tse di kwa godimo tona na bua se go moletlong go ipela dingwaga tse di 12 tsa kereke ya Gates of Heaven Network e ntse e dira kwa Maung. Maranyane sa Makata. Mo lebakeng la beke lekgotla le tsamaisang ditlhopho la IEC le tla bo le simolodisa ikwadiso ya ditlhopho tsa ngwaga wa 2024 ka jalo tona a rotloetsa maloko a kereke go ya go ikwadisetsa ditlhopho ka dipalo tse di kwa godimo. It is your responsibility and your duty to choose your own government. It is your duty and your responsibility to choose representatives that you believe will serve you well.
ba ba ikanyegang Hallelujah. ba ba nang le botho Yeah, those that ba ba are, itseng modimo who know ba ba God, eteletsweng pele ke yeah, modimo. who are led by God. Mopalamente wa kgaolo ya Maung Botlhaba re go retetse ke kgonegile a kopa badumedi bangwe ba gantse ba ikgatholosang ditlhopho go ikakanya sešwa. Pele go na le badumedi le dikereke tse dingwe tse di sa dumeleng mo goreng di ka tsaya karolo mo tsamaisong ya puso ya selehatshe. Mme kana sengwe le sengwe se dirwa ke yone puso ya selehatshe mo thatong ya modimo, of course. Mme ha e le gore bone ga re ba rotloetse ka tsela e pehela gore ba direle dilo mo tshiamong ka go tsaya karolo mo go thopheng le mo go tsamaiseng puso go nna le lentswe gongwe ga re itirele sentle le gone go batla re go sekaseka gore a mme re tsweletse sentle ko bohelelong ke gore a re tseng karolo go botlhokwa thata gore lentswe la gago le utlwale gore wena ka ga o akanyang ka teng mo tsamaisong ya puso ya batho ka batho o e akanya ka tsela e ntseng jang. Go ikwadisa ditlhopho go tla tswelela go fitlhela kgwedi ya Tlhakole e le malatsi a le mararo mme matlhophelo otlhe a tla bulwa mo mosong ka nako ya borobabobedi go fitlha ka nako ya botlhano mo maitseboeng go akaretsa le ka mafelo a beke. Batswana botlhe ba ba dingwaga tse di 18 go ya kwa godimo ba ka ikwadisetsa ditlhopho. Maranyane Samakata, BTV News, Maung. Go kaiwa fa temo ya mo letshitshing la noka e le mosola thata ka balemi ba bona thobo e botoka le fa dipula di le butsana. Kgosi wa motse wa Tshanoga Rre wa Teng Setlhodi o rotloeditse balemi go inakanya le temo e ka je ka ba ka bona dipoelo tse di botoka. Maranyane Samakata. Jaaka noka ya Thamalakane e tsweletse ka go kgala, balemi ba inaakantse le go lema mo letshitsing la noka e ba dirisa bokgola jo bo leng teng. Go supiwa fa se e le tsela nngwe ya go itshetsa segolo jang mo dipakeng tsa gompieko tsa phetogo ya loapi e itshupang ka dipula tse di butsana le tse di tlang morago ga nako. Nya temo ke temo thata e re ikaegileng ka yone rona ba re leng ha thoko ga di noka kana re bua ka conservation agriculture go temo ya tshomarelo jaanong ga thoko ga noka kana go bokgola go raya gore pula e le ga e ka nako le gonnye dijalo di a go kgona gore di bone botshelo. Balemi ba simolotse go lema ha ka kgwedi ya Phalane fa metsi a simolola go fokotsega. Molemo jwa teng ke gore dijalo tsa teng ga di bolawe ke letsatsi di nna hela di le green nako tsotlhe ka gore go nna go hula le ga pula e le teng le ga pula e seo. Phakela ha o tsena mo go tsone jaana o ithela o ka re no go nnile pula wa koloba gore mo re direla hela se re ka tshela ka sone ga go bereke re ba golwa ka le re bona ke jone botshelonyana jwa rona ga re etsa ga e setse reng bo July ra bo re heditse e be re setse re heditse re bo re ntsha mapako a go thokala go rantshe re bo re tlogela noka rona e le clear ye le nna ka mosong ka pala maskepe ha le ka tsamaya ke kgate ga ke boela ka hela noka ha e kgala ibile ra epela mapako ga e sa kgale go thelele ga re leme re a konage me konageng ga re lema go a sha o itse re keng ga go nne sente hela me fela kgotletona e santse ile ya diphologolo dikgwetho tsa te ya go nna bo ditou ha na kwa pula jano aka mo gompieno pula se tsene le konageng ditou tse di nwa mmagobe jano e tare malatsi a tare kgwedi tse di tatsa bo April ditou tabe di goroga jano ha ditou di goroga re tabe re rola dijo tse re kgola bo maphutsi ba re ba sisetsa go malape. Re sa le fo balemisi ba rotloetsa balemi ka kakaretso go dirisa bokgola ba dipula tsa bošeng go ya go lema. Re itemogetse bokgola jo e le gore bo botoka mo malatsi a Christmas mme mo nako ya gompieno malatsi a mabedi a mararo a e le gore ntse re boetse mo tirong re lemogile ha e le gore balemi bontsi mo dikgaolo ga ise ba simolole go lema mme bokgola jo e le gore na le jone mo nako ya gompieno ke jo e le gore bo ka medisa dijalo. Go lema ga mohuta o go ka tswela balemi mosola segolo jang jaaka ba tepo ya loapi ba ka ile fa go solofelwa gore dipula tsa paka ya ngwaga wa 2023-2024 di tla nna butsana lefatshe ka bophara. Maranyane Samakata, BTV News, Tshanoga.
balemi ba masimo a gaufi le motse wa Kanye ba re temo ya bone monongwaga e a tlhobaetsa ka jana dipula di ne le morago ebile di butsana. Modulasetulo wa komiti ya balemi ba kgaolo ya Moshana Rre Gaolatlhe Pelesa a re dipula tse di butsana ebile di ne le morago ke kgwetlho e kgolo baleming ka ba itshetsa ka temo. Ke se go fetse Makhwenja. Rre Pelesa a re balemi ba kgaolo ya gagwe ba lebanywe ke dikgwetlho di akaretsa mmu wa motlhaba o sa kgoneng go tshwara metsi, lefatshe le le kwakwaletseng ebile le le matlapa le le itsang diterekere go ka lema ka tsosologo, dije tse di sa laolesegeng le menontshane e sa tsamaelaneng le mmu wa bone. Rre Pelesa a re dikgwetlho tse di busetsa kwa morago mo temong ebile di bapaledisa go ka gola go ntsha dijo tse di ka jesang setšhaba. Re mo motlhabaneng mme ha re le mo motlhabaneng jaana se re se itemogela motlhabana wa rona o ntsha maduo thata a temo ha pula dina thata kana di se mo go heteletseng, mme ha go nna le mathata a gore pula di nne butsana motlhabana wa rona o nna se tshwakga thata. Go simolola go lema hela ka gompieko re tla be re tsena mo kgang ya ngwaga o mošwa ka dibiyara yana. Re lebeletse go hela gore ka di 2 di 3 re tla be re tlhantlhela ka gore bokgola bo teng. Le fa go ntse jalo balemi bangwe ba re e re lentswa ba lebanywe ke dikgwetlho ga ba itlhoboga mme ba tla tswelela ba iteka. A pula tsene di ka kone di butsa ke tla re ke na le tsholelo la ka ke bona pulanyana ke gone re gopola Batswana a re tsane mo temong ya lotlotlo. Batswana pula di ana re ngole mana re na le tsholelo wa gore re tla ja se. Ke itse masimo a le mabedi a ileng gore gone gompieno yana go tshwere go a lengwa, mme ke batho ba lema ka dithata tsa bone hela ka ditonki le diterekerenyana ga le hale, mme hela ka bophara go lebega e ketere ra le poihonyana ya ka mabaka a pula. Ke tshaba borai jwa teng gore tota ga nka ska ka tswa sentle ke be ke a go ira jang, mme ke santse ke akanya ke bona gore nka ira jang ga ke se ke itlhobogele ruri gore gompieko e be dipula ntse di sarasara re simolole. Bangwe ke go tlhoka digogi ka bonako ya ka nna terekere ya me santse ena le bothata, mme bontsi jwa balemi temo letlotlo e ba iteile tsebe re leka go e ba tlhalosetsa mme ga ba tlhaloganye. Na le bothata jwa gore madi a go go thusa batho ka one ba re ba tsengwa mo dikgoleng. Balemi go ralala lefatshe leno ba gakolotswe go ikita ka thupana go inakanya le mananeo a puso a tshwana le la temo letlotlo go thusa go nonotsha temo ya bone go felela ba kgona go jesa setšhaba. Ke se go fetse Makhwenja, BTV News, Masimo a Moshana. Wetshwa jana re beletsa metshameko le thato Kgosimore ra tshungwa go mošwa wa go mošwa kaelo wa go tsamatsamaya yang ngwaga o rrao ga o bona hela ka diponelopelo tsa gago. nya ngwaga o rra nna ke beile hela mo go Ramasedi hela ka ngwaga o hitileng wa 2023 tota ke motho wa go itlama o bua ba maruri ke beile hela gore sengwe se tla tsamaya hela ke ntse ke lebile ya mo go welang go wela mo go wela mo sa isiama se go a siama go tla nna go ntse go a kopele ra tshwara lebeletsa metshameko. Thank you. Tla ke tse ba ka se ke go eleletse jalo masego le matlhogonolo mo ngwageng o mošwa wa 2024 tsa metshameko tsa ntlha tsa ngwaga wa 2024 tsa Botswana Tonight di tla kwa go wena ka Thato Kgosimore Madume. Mothusa modulasetilo wa komiti a barulaganyi ba kgaisanyo ya Kumbuleka ya Festive Tournament Dr. Rapela Peter a re kgaisanyo eo e na le seabe se segolo mo go rotloetseng tlhabololo ya motse le go fokotsa dipalo tsa borukhutli mo malatsing a boikhutso. Dr. Peter buile se ka metshamekong eo e tshwaretsweng kwa Jackalas number 2 Karabo Sebele ka pego. Dr. Peter o supile fa maikaelelo a dikgaisano tse e le go rotloetsa banana ba Jackalas 2 go nna le boitshwaro jo bo eletsegang le go tsenya letsogo mo go thuseng ha go nang le botlhokiteng mo setšhabeng. Go tsisa banana mo lebaleng go itsa dilo tse di sa nnang sentle tsa bo go nwa majalwa dilo tsa go nna yalo
bangwe ba ne ba ikitele sehuba ba kgona go agela mongwe motlhoki mo motseng. Mo motshamekong wa letsatsi wa kgaisano eo ya ditlhopha di roba bobedi, Falcon FC ba fetogile bafenyi morago ga go nota Young Stars ka nno e le nngwe go lefela. Mokatisi wa Falcon FC Dr. Kani Simon o itumeletse maduo. Because we needed 3 points, looking at how the teams have been performing, so we wanted to really win this game. Fa Mr. Moroka Pule, mokatisi wa Young Stars, ene a re maduo a tsatsi jeno a amilwe ke dikgobalo tse ba nnileng le tsone. Re ne ra nna le problem ya di-injury, so we're very disappointed. Otherwise, I expected a nice physio bubble game. Metshameko e garetswe ka go abela bo Mampudi madi a kana ka 3,000 pula, fa sa bobedi sone se iponetse 2,500 pula. Ditlhopha tse di mo maemong a boraro a bone tsone di neelwa 2,000 pula le 1,800 pula ka tatelano eo. Fa ditlhopha tse dingwe di tla phimolwa keledi ka 1,500 pula. Banana ba Jakalas 2 ba itosa bodutu ka maikarabelo kwa dikgaisanong tse. Karabo Sebele, BTV Sport, Jakalas 2. Faisal e simolitswa semmuso ka ngwaga wa 1991 kgaisanyo ya go Shalogong Football Tournament e dirile go le gontsi go kopanya morafe le go thusa go tlisa kagiso le boitshwaro jo bo eletsegang mo baaging ba motse wa Borolong. Se se tlhalositswe ke moanamisa mafoko wa kgaisanyo eo Mme Monica Alfred kwa metshamekong ya Sekamakgaolakgang go mabaleng a Borolong Bosheng. Kgaisanyo eo e rotloeditswe ke khamphane ya Mosako Contractors ka 55,000 pula. Karabo Sebele wa ipoeletsa. Alfred o tsweletse a re go Shalogong tournament e ngwekileng ditlhopha di le 12 e botlhokwa fela thata ka e thusa go fokotsa borukuthi mo Borolong. A re gape e thusa le bagwebi ba ba botlana go dira madi mo malatsing a Keresemose. Le molaetsa wa borukuthi le one re tabe re na le one gone ha gore ba nne ba share ka gore ke gone ha re bone ntshono ya go kgobokana re le teng re le bantsi. Mongwe wa barekisi o boletse ka fa dikgaisano tse di ba tswelang mosola ka teng. Gona le sikinyana yo botoka gona le wa tsatsi le letsatsi a ke re ba bantsi e re rentse re le fo mo metshamekong ya Sekamakgaolakgang. Setlhopha sa Real Brats le Smallville di tshamekile maleka a nno e le nngwe setlhopha mme tsa ya ko thagong ya di-penalty. Kwa Real Brats e fentseng ka tse 4 go tse 3 tsa Smallville. Congratulations to the family, congratulations to the Real Brats family, the brand ke la bogisa basimane to the finals. Here we come. We score 1 goal, then a very relaxed. We did one mistake. That one mistake then chill us. Dikgaisano tse di solofetse go ya bokhutlong ka letsatsi la ngwaga o mosha mme bafenyi ba tla fiwa madi a kanang ka 12,000 pula fa sa bobedi se tla neelwa 10,000 pula. Sa boraro sone 8,000 pula fa tsa bofelo tse di robang bobedi di tla bona 1,500 pula setlhopha. Ba ba tshamekileng ka botswapelo bone ba tla lebegiwa ka dimedale. Karabo Sebele, BTV Sport, Borolong. Pego eo ka Karabo Sebele re tlisa jalo kwa bokhutlong jwa dikgang tsa rona tsa metshameko tsa Botswana Tonight. Motswetso a re tsweleng ka go itlhokomela mo ngwageng o mošwa re ipele re itse gore re batho re na le ditlhaloganyo. Kaelo. Right. One day at a time. Yeah. 366 days minus one day at a time. Better mindset every day. Erra. Kore, it's just a change of mindset. How to go? One day at a time, better your mindset. Kamuso kotumelo ya maikutlo. Could avoid things that are going to take your life earlier. You know, yes, we have plans. It's good to say no. Get the plans like I wish what I want to have 1, 2, 3. But don't tie yourself to things you can't control. Thank you. You know, pray one day at a time. Heal your mindset and change your mindset. Tata right. Thank you, right. So, re tla bua re lebela gape re ntse re tsweletse wetso ke a ka re kgama dikgang tsa rona re bele pele mme dintlhakgolo. Batswana bangwe ba amogetse ngwaga o mošwa ka go supa maikutlo a harologaneng. Fa mosetsanyana wa dingwaga tse supang a fitlhetswe a tlhokafetse gaufi le motse wa New Canagasi.
mme kgaisano ya khumbo le khaya e tsweletse ka go fokotsa botlhokatsebe jwa banana kwa jakalas number 2 wetso re leboga thata go bo tsweletse o ntse o ikantse rona kae kana kae a re tšhentšhe Betsu madume amogela se mosola pele sediwa ke Samuel Ramotondo se ke sa pele ga ditse mosono kana kwa borobedi se se latela masoma mane le botlhano ko Masunga Landfill masoma mararo le borataro ko Laphani primary school masoma mararo le bone ko Masunga primary school masoma mabedi le borobedi ko Phala Road khotla le some le borobedi ko Swaneng Hill school le some le bone ko Dipalme Farm boroba bongwe ko Panamatenga Met bone ko Ikongwe primary school bobedi ko Good Hope Met le bongwe ko Tirelo primary school Sonto sola pisano kwa gompieno se supa ha bona maru mafilong ka bontsi a lefatshe leno malo motala o supa gona le kgonagala gore maru ya ka duma kgotsa ka nisa pula se go njono mo mafilong mangwe a lefatshe leno mo gola ka mosofi tsore maru a thibe ka bontsha bongwe lefatshe leno ka bophara be gona le kgonagala ya pula ya fokgadima mo mafilong mangwe mo mosong go taekutsa go le bothitho ko kgalagadi borwa o tlhaba le kgatleng ka senga sa bitso sa lesome le borobedi go enko go lesome le boroba bongwe mafilo mangwe ka bontsi a lefatshe leno go taekutsa go le mogote ka senga sa bitso sa masoma mabedi go enko go masoma mabedi le bobedi mme mo tsukulong go taekutsa go le bothitho go dikgalong tsa borwa go tlhaba kgatleng kweneng le gare bokone bothaba le tshobe ka senga sa bitso sa masoma mabedi le boroba bongwe go enko go masoma mararo le bobedi mme dikgalo tsang gabe gantsi le kgalagadi tsone go taekutsa go le mogote ka senga sa mogote sa masoma mararo le boraro go enko go masoma mararo le botlhano mme fa re la ka tsatsi le la boraro le tsatsi la bone mafilo ka bontsi a dikgaolo tsa borwa go tlhaba kgatleng le kwene re setse go nagala ya pula ya fogadima go le bothitho mo tsokologong dikgaolo tsa gantsi le kgalagadi le tsone go ta bona maru ka kgonagalo ya pula ya fogadima mme go le mogote mo tsokologong dikgaolo tsa tshobeleng gabe le tsone re setse kgonagalo ya pula ya fogadima mo mafilong mangwe go le mogote mo tsokologong ka tsatsi le la boraro mme ka tsatsi la bone gone go taekutsa go le bothitho mo tsokologong dikgaolo tsa legare le bokone bothaba le tsone go ta bona maru ka kgonagalo ya pula ya fogadima mo mafilong mangwe ka tsatsi le la boraro tsatsi la bone go le bothitho mo tsokologong mo mafilong ka bontsi mme go taekutsa go le mogote mo tsokologong ko bokone ja kgala legare ka tsatsi le la boraro nke go tshwaretse go lekalo wetso go tswa tepoloapi a ene boroko Africa is calling and Botswana is ready. Come to Botswana and unwind. Come to Botswana and explore the beauty of our country.